zophera kukhala makasu zija zopangira ndewu kusanduka zabwino chilichonse chimene chili choyipa lerochi mu nthawi ya millennium chidzatembenuzidwa. Chifukwa chani? Wokupangitsani kuzimuziba kulibe, wokupangitsani muzimenyana ndewu kulibe. So anthu adzakhala pa mtendere onena amanena perfect peace, perfect righteousness, perfect government. Boma lenileni mukanena kuti boma lenileni silukamba zandale eto ya ndukamba kuyendetsa kwa miyo ya anthu kuyang'anira limene ndeti zalipeze millennium. Chifukwa adzakhale woyang'anira woyendetsa ndiye Yesu mwini wake, mfumu ya mafumu yo. Imene mfumu idzachita zinthu mwachilungamo. Wonjezera pamenepo ni nthawi imene izi zikutisautsa lero zizaoneka. Matenda, kufa, nkhondo kudzakhala kulibe nanga wopangisa tunda amene ali ndende wopangisa watsekeredwa ndikuti zoberana kulibe nthawi yopana akuti munthu ndi chinyama zidzakhala pa ubale ngati pa chiyambi mwana kumaseweresa mphiri ngati munda wa Edeni uja kamene kakadzakhala ka testing ngonena kuti kodi woyipa akachokapo anthu akhala moyo wotani. Anena kumapetoko kuti analekeza pa verse ina koma anena kuti anthu amene wawo amene akudzakhala nawo pamene pakuti kudzakhala kuuka koyamba ndi akuti odawa ndi oyera mtima amene adzaukitsidwa nawo pakuukitsidwa koyamba. Imfa yachiwiri ilibe mphamvu pa iwo koma adzakhala ansembe a Mulungu ndi a Khristu ndipo adzalamulira naye pamodzi zaka 1000. Phwando limenelo kumamva kukoma pena pakamanena kuti there will be a universal worship. Lero timalambira mosiyana-siyana. Ena amati feza Yesu yayi, ena amati koma Yesuyo. Nthawi iyi millennium aliyense adzakhala woyang'ana kwa ndani? Kwa Yesu. Chifukwa wolamula adzakhala Yesu. Lero matama ena timagawana chifukwa kuti pali Satani. Amata kukuza yayi za Yesu zitayeni uko ife timayena kuti kulibe Mulungu. Nthawi iyi kudzakhala universal worship. Aliyense adzayang'ana maso pa ndani? Pa Yesu. So Yesaya anayesera kukamba nkhani zimenezi mundime kumukapita ku 65-66 kumafananira ndi zimene timazipeza mchivumbulutso. Amafotokozera moyo umene udzakhale millennium ndi nthawi ya mtendereri osati umene tikumaonena lero. Ayi, mtendere umene udzakhala nthawi imeneyo chifukwa mtendere pakati pa munthu ndi munthu, mtendere pakati pa munthu ndi chilengedwe. Even chilengedwe akuti chizabwerera, chizakhala nomo chilengedwe mmene chinalili mwideni munja. Izi tatha mapiri izi ndamene udzakhala kulibe. Ndipo udula mitengo kuba mitengo kulibe opazi kulibe uzakhala moyo wa perfect. Awa iwishi nthawi imene munthu ukhale mmene momo koma ni nthawi imene 1000 ndiye kuti mitengo idzamereranso iye chichonse chisabwerera fononga palibe. Ononga kuti kwachitika fati munthu walowa mtima wotani woyipa wa Satana wodetsa kumtima woti chilichonse chabwino aononge basi. Chikwangwani chomuthandiza akudula basi akuti kupangira makasu kupangira nkhwangwa kulukira ine mpaka na ukachosa zikwangwani za kumanda. Nthawi imene kulibe zimenezo. Nthawi imene kuli woyipa yani mkati angasi kulibe watu mai adzakhala anthu akakhala moyo akagulitsa kwa ndani kulibe wata. Corruption ikutivuta lero mu millennium mulibe corruption. Mulibe mu corruption izi tikulira nazo bomazi kumati bera anthu ndalama kumadi ndalama nthawi imene sikuzakhala nkhani yopinda mafiga kulibe chipali yesazaopa Khristu. Ndicho tsatira chake chionena kuti pakutha pasaka zimenezi pakubwera nkhani yovuta tsopano. Chifukwa ndi wamkuluja tsopano atulusidweko atulusidweko ndendeko atuluke mkuluja tsopano nakasansunga 1000 ndi akuti idzabwera nthawi yoti ataniko ndi werenge ndime tikuyambirano pa verse 7. Ndime imene 7 to 10 pali mawu oyamba kunena kuti zaka 1000 zikazatha Satana adzamasulidwa ku ndende yake ndipo adzapita kukanyenga mitundu ya anthu kumbali zonse zinayi za dziko lapansi, Gogi ndi Magogi, kuwasonkhanitsa kuti akachite nkhondo. Kuchuluka kwawo kudzakhala ngati mchenga wa mbali mwa nyanja. Mwinati yambire kapepa pamene popo zili ngati nanga simwansunga nthaita wakhala nthaita le ndiye kudzati watuluka kudzakhala chiwewe. Mmene amakhaliranso anthu okuba kwambiri akamangidwa ku ndende apolisi aboma amadziwa kuti opaja kwatuluka anthu. samalani makoko tauni kuti madziwika kuti kwatuluka samale makoko zinamangidwa zatuluka zimayamba kutola ntauni mumwaukali kuti zifuna so zitaniko zibwerereso
izi zimene zachitike nthawi akadzammasula adzakhala ndi ukali akuti adzapita across the world kunyenga anthu kumemano kuti awukire ndani Mulungu angandimange chonchichi nanenso ndifuna ndibweze ukali wanga ndi ukaliwo mkwiyo umenewo adzakusonkhanitsa unyinji wa anthu ndipo Bible kunena musimo kunena kuti pofuna kuchita nkhondoyi adzatuluka anthu anazinga msasa wa anthu a Mulungu mzinda umene iye amaukonda. Kodi mufuna tonso kuti no nthawi imeneno adzatulutsidwe iyeyu Satana ndendemo eya anthu amene adzakhala ali kunjawo adzakhala ndi chidwi chofuna kuonana naye kapena adzanena kuti chirombo chichati chatuluka tisamtsatire yayi chidzadziwika nangasi padzakhala nokuti ufulu uja taunena uja watanipo wata nangasi mu millennium muja munali ambuye akhala koma akuti nthawi akazanguti wavumbuluka ndikuti adzayambiranso kayambira yomwe ije yake yokuba kupha kuononga ichi adzakuokosa anthu ngati ukali kuti ndafinyika kwa nthawi itali ufuna ndiukire mundimva ndi adzakuokosadi chigulu Bible chitaonena kuti anthu ochuluka ngati mchenga koma adzasonkhana kuti achite nkhondo ndi mzinda ngati momuja ya Magedo ija usonkhana kumeneku atchula Gogi ndi Magogi. Mukayangana mawu amenewo ali ndi kumene amapezeka chifukwa Magogi anali mwana wa Yafeti mwana wa Nowa. Gogiyo ndi mtsogolera amene mukapita ku Ezekiel 13:39 akukamba za mmene azaweruzidwire chidule ndekuti akamatchula kuti Gogi ndi Magogi akukamba za owukirawa amene adzathandizane ndi Satana kuti atiyeni tishoshe imeneyi ndi adzakusanadi koma choopsa chake adzathedwa pamodzi chifukwa ngati ndikutsatira bwino mukafika pa verse number tinali pa 7 tipite musimo pamene akuti 9 ya iwo anayenda ponseponse pa dziko lapansi nazinga msasa wa anthu a Mulungu kuzinga ndekutizingulira kukazinga ku Yerusalemu kuja ukauzinga Yerusalemu uja ukadzadza tingoyerekeza chizakhala chimenecho chifukwa muona lero zimene zimachitika ndi Israeli mukayangana Gaza kodi simayiko kumasonkhana ukalimbana ndi Israeli tsiku lina zakaruzeni zimenezi adzakusana anthu tiye tikathane sipajama ti anachokera ku Yerusalemu ndi akuti azazinga mzinda wa anthu a Mulungu ndi akuti koma moto unatsika kuchokera kumwamba ndi kunyeketsa so ambuye nkhondo imene azathanire nayo ndi wa mastyle ovuta kwambiri siyo chitanso kuchelera timenya masiku angati iyayi adzalola kuti sonkhanani amwamaliza kusonkhana mwakungana kungotsitsa moto ngati mene zikuchitikira muja kuti kumaponyedwa zida zovuta kwambiri chizakhala kuti moto wangu chokera kumwamba ndi kuanyekesa anthuwo anamizidwa ndi Satana aja amene atadzakhala anthuwo anamizidwa kuti tiyeni mmene imachitira lero anamanyamuka osafunsa zoti zimene tikupitirako njani akuti kumwamba kuzatsika moto ndipo Mulungu zimene sizachilendo kunyekesa ndi moto azanyekesa ndi moto ndi akuti ndipo mdierekezi amene anawanyenga anaponyedwa mnyanja yasulufule wotentha kumene kunaponyedwa chirombo chija ndi mneneri na maucha iwo azazunzika usiku ndi usana kwa muyaya mwayiona nkhani chatsopano so adzatulukadi ndi ukali izakhala chiwewe nangasi wavutika nthawi itali ndi adzaloledwa kuti athe kukukusa anthu ena ndipo anthu odi adzasonkhana mu unyinji ndi maganizo kuti tifuna tikathane ndi mzinda uwu kumakhala anthu a Mulungu koma kuti kumwamba Ambuye Yesu azangoti mwakwanira ngopumirapo moto ndikuthana nawo basi taimozi basi zizatha basi sinkondo ije kuti tichalire titere iya idzakhala ya mwini wake Ambuye chifukwa ndi amene adzatsitse moto nkuthana nawo kutha moto wanyekesedwa anthuwa adzangotengano akuluwa nkumadza anzano awiri aje tinasiya kale kunyanja njati inunso tikakusiyeni kuti ndiye kumeneko atatu akakumana kumene kadzikalozana zala chifukwa kuti moto udzakhala wolililili kwa nthawi yonse kwa muyaya khani tikutera akusana moto khani ikutera so anthu akamanzata Satana adziwa chimenechi kuti there is a day
ntchito yake izafika kuyimitsidwa, ntchito yake izafika poti onse amamutsata iye malo ake ndi amenewa. Chifukwa chake nkofunika kukonzeka umoyo uliriti lero. Chifukwa gahenayi sufula kunena ndi gahena imene ilipodi, koma njira yake yoichitira avoid ndi lero uli ndi chani ndi moyo. Chifukwa ndayikudzayo suzapezeka mpata ayi. Chifukwa next mukaona ayilandira bishop ndi nkhani ya chiweruziro chotsiriza. Ababa woruzidwa Satani. Anyamata akawiri ajanathana nawo kaye koyamba. Anagwira amene okaye nkunsiya iyeyo. Kena kwa alire pa iyeyo sopano nkuntsitsira sokonko. Muzizi wonera limodzi kumene koko. Ani muone unyinji wonse anaunamiza ucha wachita kupyerera. Ndimayanga nawe kuti asona mbuye bwanji awawa akuti wonse anapyerera ndi chani ndi moto. Pamene iyeyo anyamula ndi kumponya ku nyanja kutanthauza kuti ichi chidamu chozaza ndi moto kumponya muti aziyandama moto, koma moto wake osanyeka iye. Osanyeka. Amalawi musaiwale tu kuti tili mkatikati mwa programu yathu, programu ya Mulinji Mkatimu imene imafumira pano pa wireless yakanema ya mibamu zino wa Blantyre. Ndipo ndi programu imene timakhala ndi atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana cholinga chonena kuti tithandizana molinga ndi masiku ano otsiriza. Lero lino ndithu tili mutu ja buku lijira la Chivumbulutso 20 verse 1 mpaka kufikizana 15 meneno kukunenera kuti Satana amangidwa zaka 1000. Satana wamangidwa ndithu zaka 1000. Pali tikunena pano ali mkati akutanga ndipo tseka palibenso kuti kapena akatsekulidwanso iyayi mpaka na zaka 1000 zite. Mukhale pomwepo pamene tikapumulira tikabweranso tipitiriza ndithu ndi programu yathuyi. Kani pomwepo. ya Amalawi ndithu takulandirani programu ya Mulinji Mkatimu chigawo chomaliza cha programu imene itayamba kale. Ndithu programu mutu wathu wa lero lino ndi mutu wopambana kwambiri. Achikulira aja ali kundende atsekera andi akuti chigamulo chake chona kuti akhala kumene koko zaka 1000 ali kumene koko zaka 1000 ndi 1000 years ndi 1000 years kubadwa mpaka ndi zaka 1000 silero tumpatali. Choncho lero lino ndithu tupitiriza ndi program amene ndinaumva noma ndi Bishop Kingston Twana ndiponso Bishop David Kaombe.
tisanapite ku break ndithu Bishop Mtwana anali kulongosola momene noni ndithu wachikulire Satana njerekezi ali kundende kukakhala kumene koko ndiye posero pompa timva Bishop Kaombe kuti chiweruzo tsopano chichotani. Bishop Kaombe zonga mbiri mutako tilandira mafoni tapezeka so ni mafoni namudzo za makono za masiku anozi zinthu zabwino kwambiri. Bishop pitirizani. Mafuna kunena kuti mwina ena statement imene anamaliza nayo Bishop Mtwana sana imve koma inali yona kuti Satana anaikidwa kundende kwa zaka 1000 ata aikidwa 1000 ndi anamumasulako ata mumasulako dabwisa ndikonena kuti anthu amene auona ufulu wa Yesu anthu amene auona mtendere wa Yesu kwa zaka 1000 akunsatira soja iwa kundende kusamva maberu timaimba panowa sitimayimbira mpingo timayimbira kwa wina aliyense koma ina samatani be samamvabe ndifua chake timanena kuti boga mima chedwa mulinji mkatimo timanena mkati mwake machanu cha mulichani m'Bible ndiye china chimeta chipeza nchonena kuti buku limene limaopedwa la chivumbulutsolo tabwera nalo pano pa air kuti tililongosole kuti mwina kwa iwo amene angathe kuphunzira ndi kuunikiridwa athe kudziwa kuti kodi tikupita kuti chichitike ndi chani. So ngati Satana ali ndi mphamvu ine ndimaona ngati nthawi yoti aonetse mphamvu inali iyi watuluka koyi atatuluka moyo kuti mwina anene kuti ineyo izi ndizisiye ena kwakati kuti aimba foni tiyamve kuti ati bwanji. Hello. Hello? Hello? Kangari kuti no apitizana ndiye tikunena kuti iyeyu wabwerano ndikunyenga anthu ambiri atanyenga anthu ambiri aja ndiye target yake inaliyona kuti ndisafe ndekha koma ndife ndi anthu ochuluka ndife nawo limodzi. Kuchokera pamenepo ndi pamene noti kubwera pa verse number 11 imene akunena za chiweruziro chotsiriza. Hello? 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 Misisi Makawa kuchiromo ndakulandira ni manja awiri kuti so mudiona ndipo simukuona so mabishop awiri ali pamene pawa muli ndi funso kapena ndemanga ndinali ndi funso atsogoleri funso ani mayi wanga ndikupangada kunena kuti Satana anamangidwa ndiye anasidwaso ndimafuna ndimvetsetse fana ndikamwerenga Bible limaoneka kuti Satana sanamangidwe koma idzafika nthawi imene Satana adzamangidwe osati pano kuti anamangidwa kutulutsidwa ndiye ndifuna Bishop amasuke bwinobwino pamenepo chabwino kuti kodi anamangidwa angaleka pamene adzamangidwa tsogolo chabwino inu mayi Makawa mwachita bwino mwayimba kuna kuti mumve zeni moti verse 7 Bishop Mtwana amene amalankhula akuyankheni pakati pano pa inu ngokhale pomwe kuti mumvetsetse mwina anamva iziko mayi wanga amene wangutheka anamva mwina mbali imodzi mwina koma zoona zake nawerenga bwinobwino verse 7 kuti zaka 1000 zikazatha ndiye kuti ndi mtsogolo adzamangidwa mtunda mutaona komano pamene tikufika kugonjetsedwa atamaliza zaka azatulusidwa so adziwedi kuti zoona sanamangidwe ndifake dziko likadali loyipa koma akadzamangidwa pazakhala zaka 1000 zamtendere chifukwa palibe ndiye kenako adzatulutsidwa kenako adzamema nkhondo yoti sopano akuti abweze ukali uno kumibate penye ndakulandira mkwembira kuti nangadzina kuti ndani Mr. Manda kumayani kudedza. Mr. Manda kumayani kudedza takulandira na atsogoleri muli ndi funso kapena ndemanga? Ine yanga ndemanga pusa wanda mpingo. Ndithu tiperekani baba. Ndemanga yanga ndiye kuti molingana ndi masiku ano otsiriza ibuku la chivumbulutso kunafunika kuti mipingo mulizira nkhulidwa kwambiri. Amen. Zoonadi ndithu. Chodandaulitsa kuti anthu ambiri buku la chivumbulutso samalira nkhula mu mipingo. Koma nkadakonda kuti buku
la chivumbulutso lilalikidwa chifukwa muli mavumbulutso abwino kwambiri koma sikuphunzitsa molingana ndi nyimbo inayomaliza ino. Chabwino. Modi mmene akufotokozera zisawo zawiri zikuveka bwino kwa basi modi buku limene linkalakonda kuti alimalizitse lonse ndithu. Ilimaliza limeneli. Buku limene limationetsera mu nyengo imene lilili. Ziko kwambiri. Ambuya wadalitse azirumikira. Amen. Ziko kwambiri yayiwo buku litu tidakalina tilinalo pa ulendo ndithu mpaka tifikizane kumapeto kwake kuna kuti tikhale ngati kuti tathandizana. Ziko kwambiri uko koma yani. Eya. Inono ndithu ngati kukakhala koteka muzikhala pamene pofa sabata yamawaso tilipo panonso kupitiriza ndi buku limene la chivumbulutso. Zikomo. Amvatu nkhani limeneyo akuti buku limene la chivumbulutso ambiri samaliwerenga kwenikweni ndipo azibusa ambiri amalithawa maumuti adzilongosola kuna kuti anthu azimva zilizeri ndi akutipempha kuna kuti ngati kukakhala koteka tifikizane kumapeto ndithu ndi buku limene la chivumbulutso. Alo, Miba television takulandira mukuimbira kuna kachina ndi ndani? Alo, kuno ku Miba television takulandira mukuimbira kuna kachina ndi ndani? Ndine Mbusa Martin Magwinja kuno kubla. Amadi ni Magwinja abusa. Martin Magwinja. Takulandira na abusa muli ndi funso kapena ndemanga? Ni nani baba? Mukanatsitsa wireless yanu kapena kutsekeratu kuna kuti nofa zubwereranso zimakanga zubwerera tatseka ni wireless yanuyo. Atalikire. Alo? Okay, jabwino. Bepitirizani. Ndimanena kuti ndipangepo ndemanga pamawu amene awerengedwa tsiku la lero. Chabwino. Komanso ndithokoze abishopu antuwanawo komanso abishopu anzawo. Kaombe. Kuti buku limene likumavuta kwambiri kulifotokozera ku chechi. Makamaka timalithawa wina limakanga likuita anthu sitima limvetsa bwino. Koma mmene mwafotokozera popo mabishopu ndithu zoona zake ndi zomwezo. Ndipo pitirizani kuti anthu ambiri amvetsetsa sekuke m'maso. Chabwino. Ndipo ineyo ndili pambuyo pawo ndipo ndikuchita encourage kwambiri kuti tiye nawo ndi buku limene ndipo kuti afena athandizike. Tathokoza kwambiri pano patili pa chivumbulutso 20 tipitirizabe mpaka na tifikizane kumapeto ndithu kwa buku limene lili kuna kuti anthu athandizidwe nafenso tithandizidwenso tilipo panonso. Zikomo kwambiri wawo. Zikomo kwambiri. Izimata wawo. Zikomo wawo. Mukumva tumene akufotokozera kuti buku limene liyambiri samali kuwerenga makachishimwa kuti simalankhulidwa ya kuno ku Miba television. Hello? Kuno ndi ku Miba television takulandira ni program kuimbira kuna kachina ndi ndani? Kuno kapili Kuphalombe. Kuphalombe zikomo kwambiri muni ndifunso kapena ndemanga kukhudzana ndi mutu umene tikukambirana naye lero. Ine yanga ukhande manga. Zikomo kwambiri mayi. Pamene ukuthi vana sizimasha kumvesisa kuno bwino. Ndipo pamene popo amazindikisa ndipo tanyadiraso. Zikomo kwambiri mayi. Amen. Ino pitirizani kuonera programu iyi ndiponso mukhangati muli ndi Bible mudzitsatira tikamakhala tikamawerenga panopa tikamapanga programu iyi kumatsatira ndi machaputo amene tikuthandiza nawo. Zikomo kwambiri mayi wanu. Okay, zikomo ndanyadira ndithu. Zikomo. Bishop kawo. Manena kuti mafoni ndi yakubwera abetu. Abwera. Amene wabwere. Mubwino ma. Ati pasaso feedback yabwino. Pitirizani. Manena kuti Satana yukothera kwake azaponyedwa mnyanja ya moto. Senza tu onse amene mawera zake amene akumutsatira. Majani. Mawera zake. Ndiye kuti ma followers aye. Alikajina kawo. Na onso akozekere kukapita kumene mbuya wawo kwataniko apitako. So, tisanamizane pano kunena kuti amene akumutsatira Satana ali ni mtendere. Alibe mtendere zimaoneka zabwino akamamusatira kakamaba akamachita makatangale zikuoneka zabwino koma kothera kwake ndi kunyanja ya moto. Ndiye kuchokera pamenepo Yohane akutibweresa no pa chiweruzo chotani chotsiriza. tambe
kuno kumibawa television takulanda mukuimbira kunanga zina ndi ndani? Halo, kuno kumibawa television takulanda mukuimbira kuti? Okay. Ya pa verse number 11 akunena kuti ndipo ndinaona mpando wa chifumu wa ukulu woyera ndi iye wakukhalapo amene dziko ndi mwamba zinathawa pamaso pake ndipo sanapezedwa malo awo. So Yohane waonano judgment seat. Ndamene Yohane ali pachisipa chapati. Pachisumu chapati. Matengeredo kumwamba so. So pano waona kumwamba. Dukaona no setting mpando wachiweruzo sopano. Kuti mpando kao ukupangisa kuti dziko ndi anthu ambe kutani kuthawa. Kungoona mpando kao. Ndiye kuthawa mapita ku. Basi. Kusana njita kuti aso. Kuno kumibawa television takulanda ni program kuimbira kunanga zina ndi ndani? Ndina Maitembo nduimbira kunzuzu. Maitembo mukuimbira kunzuzu muli ndi funso kapena ndemanga mai wanga? Ya, chambirira ndinde manga. Iziko mwambiri. Ya, kuti program yoyo ndiyabwino kwambiri ndipo buku limene lofunika ndithu muliunikire kwambiri. Iziko maziko. Ne chachiwiri ndi nkhani ya funso. Kuti mwina program yomene imayamba sitidziwa kwenikweni kuti masiku ake amene maulutsa ndi ati. Masiku ake ndi tsiku lagati lero lino Friday 5 o'clock mpaka na 6 o'clock. 5 o'clock mpaka na 6 o'clock. Every Friday. Nde ujeni yuso nde funso kwambiri so linalonena kuti amakamba ndithu abishop nkhani yonena kuti Satana adzamangidwa zaka 1000. Yes. Then mafuna ndizionena kuti kodi nthawi imeneyo ya zaka 1000 aja amakhawa kuti akumutsatira adzamangidwa nawo limodzi kuponyedwa nawo kudzenje kuja kapena iwonso adzakhala nawo paphwando la Khristu. Tokoza kwambiri mayi chifukwa cha funso lanu Bishop Twana funso ndi limenelo. Hayi khani tunda. Nthawi yofunika kuiwonjezerako. Tambia ya bwile. Yonge khani manja mama mabwana anga ndi apropozera kuna kuti dandalo lantu amene akuone ndi limenelo. Tokoza kwambiri mayi. Tokoza kwambiri. Ziko kwambiri. Ziko Bishop ta yakhani. Hayi mmene tanenera muja kuti akamponya Kristo adzamba kulamula. Ndikuti aliyense nthawi imeneyo wosamvera zasandika otani omvera chifukwa Bwana ndi mmodzi mbuye winayo palibe. Ndikuti aliyense wachipwirikiti zake nthawi imeneyo sadzakhalanso nzipwirikiti chifukwa adzakhala kuti palibe winanso angamumvere kapena kunnamiza. Aja makayika aja nthawi sadzatani adzaona kuti chilungamo ndichi mbuye uja ndi ameneyo ndi aliyense adzakhala obwera mbali kungoti ngozi ndijanena Bishop kuti akadzammasula ina adzatembenuka nthawi ikeiti akayamba kuanamiza kuti tiye naye ndiukire ndi awo akupserera. Kuno ndikumibawa television takulanda. Halo. Kuno kumibawa television takulanda mukuimbira kunanga zina ndi ndani? Ndine bosi. Bosi. Bosi Nyamazao. Bosi Nyamazao mukuimbira kuti? Kuimbira kuna kubango. Bosi kuchirazulu kubanana. Kubanana ukumusu kwe. Muli ndi funso kapena ndemanga bosi? Timafuna utsutsana ndanzanga. Nkhani yoyambirira koma wona ngati kozo kano bikira mzairo kozo bino. Chifukwa chonena kuti tikutsutsana kuti Satana ndiwoyera ndiwokuda. Nanga Yesu ndiwoyera ndiwokuda. Nanga kulenga Mulungu uyo dzikoli. Sakazoti Satana adzachimwisana. Pakana kuwalenga anthu ndikukhala padziko lapansi ndikozalipirana kwa Satanako ndikusadumiziraso mpulumutsi kuti adikire kaye kuti adzatsane naye. Patience imeneyo ndi ya Mulungu. Komano patience yomweyo kwa Satana sakuyionesa kwake kuti inuyo mwazunzika ndi Satana akuchani. Chitsanzo chabwino kuneni kuti kodi munthu inuyo monga kholo mwana wanu atakulakwirani chotani mungamusonkhera moto ndikumuotcha ndithu pa umunthu wanu kuti ife tili chifanizo cha Mulungu. Khani imene anenge ningosira Yedzekeni. Yedzekeni.
Ababa mwajira bwino kuna kuti nkhani tiyambeta yedzeka imonga ngati munthu umenewo chomene ndiwe nkhani ina yapadera mutilole kuna kuti thamange ndi chipumulutsochi tikadzatha pamene pomwe ndi tidzabwera pamene pamwe kuti tidzathandizani koma ndi funso labwino kwambiri kuna kuti mukuonera Mibawa television ndipo mpitizani kuonera programu iyi ndithu zikomo kwambiri kumene kubangweko. Hello takulandirani mukuimbira kuna kadzina ndi ndani? Hello taswera maswera bwanji mayi? Ndatokoza zikomo ndimafuna ndifuse abusa. Afusani. Akunena kuti azamu masula Satana. Akazama masula ndiye kuti utakhakulula muliro lumodzi wa Mulungu ndipo aliyense azatembenuka mtima ndikumvera Mulungu. Chabwino. Ndiye pamenepo azapezeka kuti Satana uze pamene wamasulidwa tsopano anthu aja amvera kale Mulungu azapezeka kuti anthu aja akuchimwanso. Yankho lilipo ndithu. Kuti alaweka mtendere kadzane nakati kuti akamasulidwa Satana anthu azakhala pa mtendere ndipo verse 7 yomwe. Akalizo Satana azapezeke kuti wabwera tsopano Mulungu azachitiranji zimenezi. Chabwino. Iyayi funso lapezeka kale Bishop Ntwana akuyankheni posachita pomwe pakhani pomwepo. Amene watu afunsa bwino chifukwa verse 7 ija ndi anditsatire verse 8 kuti adzamasulidwa ku ndende yake verse 7 imeneyo ndipo adzapita kunyenga mitundu ya anthu kumbali zonse zinayi za dziko lapansi. Ndiye Gogi ndi Magogi ndayina kale kuti owukira wathu azasonkhanidwa magulu. Ichichi chitionese kuti Mulungu amasiya dala munthu asankhe akhale ndi chisankho monga utanjoya kuti ukhoza kubwereradi chifukwa anthu amene akuti akanyenge oti anali abwino kwambiri lero anthu amasankha ndi ababa Mulungu amangofuna kuyesa kuti kodi nditakhala uku zikhoza kukhala bwino ndalamulira bwinobwino ndikuzantulusa anthu asankha kumutsatira kapena ayi akuti anthu anapezeka ena ansatira chifukwa anawanyengeza so adzanyenga ndithu anthu ndi anthu azakhala mchisankho ndi nsate kapena nsantani. Kuno ku Mibawa television takulandirani mukuimbira kuna kadzina ndi ndani? Hello kuno ku Mibawa television takulandirani mukuimbira kuti? Kuno ndi ku Lilongwe ine Joy Jambo. Muli ndi funso kapena ndemanga bwana? Ine funso wa Bishop ndinako. Komanso kwambiri ndimufana ndingoyamikira ndithu ndimene mukupangira pamene pa ndithu ndi zinthu zotilimbikitsa kwambiri komanso zotisegula maso. Zikomo kwambiri. Ndithu masiku anowa ndithu tikuona kuti m'Baibulo ndithu lidafotokoza kuti masiku omaliza tizaona zinthu izi. Kuti magwada amuna okhaokha kuchitika. Koma panopa ndithu ndikuona ngati kuti anthu sakupenya Satana wavindikira maso kwambiri. Aposo ndimafanso mwa ndingothawo ndimala kuti mwinaso anthu ndithu mwina atazindikira ndithu kuti mbuyo ndithu Baibulo ndimafotokoza ndithu nthawi yanowa kuti anthu adzikonzera ndithu koma anthu ndithu agaona ngati kuti mwina anowa uja wapenga wake adazaona kuti kwabwera ndithu chimadzi nowa ndikutiwo kuchipata wapulumutsidwa. Ndee ndithu anthu ndikuona ngati kuti masiku anowa ndithu kwambiri atekero kwambiri ndiza padziko lapansi. Ndithu moti nthawi kuti azikonzekerese azingi pano masakuona ndithu kuti mene Baibulo likufotokozera sakuona ngati posali. Ndimafunanso ndipemphe kuti sokuti mbaliso imene ndithu atuminaso atamayiona ndithu kuti Baibulo limafotokoza izi kuti anthu azikhala kukumbukira. Chabwino. Komanso masiku anowaso tikapitaso mipingo ndithu anthu akubangoza zokhuza chuma kuti amulembera mukati magali mutu BMW kuti anthu kwaisakuuza zokhuza zakufuna kumwamba kuti mukapulumutsidwe kuti mukalowe kumwena kuti mupange izi baji kwenikweni ndiso ndithu abusa. Iya tathokoza kwambiri chifukwa cha ndemanga ndiponso malangizo amene mwaperekawo. Ndikukhulupirira kuti aina amene akuonera kunjaku ndi kuti mveranso akutengeranso mwayi kwa malangizo amenewo. Tathokoza kwambiri kuchokera uko ku Lilongwe. Zikomo. Kapena abusa nthawi yathu ikhanga kuti mwina
chiweruziro chosiriza cholero mwina tisachiyambe kuti tizaitsatire bwino koma choti titsindike nchonena kuti Satana ndingofuna pang'ono ndi ikhale ngati ndikuyankha funso lija koma nda masule anthu aja mafunsa aja kuti Mulungu yemweyo kupanga ndikuyikanso chilango nkhani lionena kuti Mulungu mmene ankalenga chiyo chinali chabwino anani natso kuti zonse zabwino munthu koma anamsiyira kuti akhale ndi ufulu wosankha ndifakana muzati malire anu ndi awa ichi musadye kwina konse kumuzitani Mulungu amapereka free will koma ano anayika kuti ukasankha mbali inayo kuli zotsatira zake ndi anthu tizidziwa kuti pali zotsatira ukakhala osamvera akuti ndizala ngati osataniyo osamverayo akuti monga tate alanga ana ake bamboto amalanga mwana kunyapula chikoti ngoti cha Mulungu icho chikafika kunako ndi chimenecho kuti kuli malo olangira munthu koma ano ndimafuna ndatsimikizire kunena kuti mawuwa akutichenjeza kuti aliyense akhale omvera mawu a Mulungu atsatire mawu a Mulungu achite zimene Mulungu akunena pamwamba pa chimenecho tikuyamba za chipulumutso chifukwa nkhani imene ibwera next akutionetsa kuti chiweruziro chicha azaweruzidwa ndi anthu amene anankana ndani Yesu sanamvomereze Yesu dzina lawo sinapezeka m'buku la anthu achani amoyo amene adzaweruzidwa nkupita ku nyanja yake iti kuti kugulu lina lilowerabe kumene kucha akapeza mabigi aja ndi anthu ndikufuna ndatsimikizira kuti kukonzeka ndi lero simawa iya moyo ukadali chonchi ulembese zinako m'buku la chani sumalembesa utafa iya palibe amakulembetsa utagona apa ngati kwanenerera amenewa iya akuti tajera amenewa mpaka namwere iya umakonza umakonza lero uli moyo chimene ufana alimbikisa anthu kuti asapezeke kunyanja imene akupita mkulu ucha big man ucha ndine ndisazike ndithu Bishop Kingsley Ntwana kuchokera ku Revival Life anthu amapezeka pa mafoniwa panopa atandipeza pa 093746468 ndikuti pamene pa WhatsApp tikambirana ndithu mawu osindika ndionena kuti anthu akumayimba mafoniwa ndi amachalichi mwati affairs musi kusanita kuti kunjako kuli outcry anthu akudandaula kuti kodi uthenga ngati uwu bwanji sukubwera mchalichi mchalichi mwalo uthenga na mchunjule oti omapeza chakudya cha patebulo so tifuna tilangizane manga kwa azibusa ine maona ngati program hii anakaipanga support number 1 ndi azibusa fund Bible study ya azibusa kuti mwina ngati pali pena tikozopanga improve chachiwiri nchonena kuti kwa mamembala amene akungosatira chilichonse for the sake of following nthawi yake simu kunafuna umaziona zinthu zikuti ndi za mawu a Mulungu kapena zikungochitika mwachibwanabwana ndayi zino kapita malo pempherawa ukumadabwa kuti kodi ndi zachani kweni palibepo kulalika kwa mawu a Mulungu koma mmene akuphopolikira mauneneri entertainment magule osati masewera ndekesha zili mchalichi koma nozonsezo tikata kumapeto kuli zimenezi kuli kuti uyuyu entertain azakaponyedwa mnyanja ya moto nde onse amene akumutsata asaganize ngati abisala azafunidwa mmodzi ndi mmodzi likubwera ngati Mulungu amukwanisa kumugwira Satana ndikamponya mu nyanja ya moto ndipo ngero ndi ngero bwanji nanga otsatirawo alibe level Satana sali ndi level ni Mulungu ndi ngero basi anamugwirayo kuti tieni achimwene tiye so zili ngati kuna kuti pa kampani amene ali bwana akafika poti wagwidwa ndikamangidwa ana musiwa alibe society mphamvu ndiye kaya ndi udindo wanji kandi chilichonse chimene tili nacho tidziwe kuti kotherako kuli nyanja ya moto moti chenjezo lathu ndonena kuti bwanji tinkakamire Yesu kuti chipulumutso chimene tikuchilalika lero wina aliyense akapulumutsidwe nacho ine ndine David Kaombe wa mpingo wa Living Waters Church kwa Kachere mu mzinda wa Blantyre. Phone number yanga 985 944 818 985 944 818 ambuya kudaliseni ziko nanga ine ngati Bishop opanda mpingo ndingatani kulankhula kwanga kusiyana nkukuthokozani nonse amene mumakhandi chidi kuonera programu iyi ya pano pa Mibawa television imene imayitchedwa kuti Mulinji mkati mwake mukhala ma Bible
Pano patu tili m'buku la chivumbulutso ndipo tili pa chivumbulutso 20 ndithu atsogoleri ena azibusa ena ngakhalenso akhristu ena akuvomereza kuti andemanga kuna kuti buku la chivumbulutso limakhala lovuta kulimvetsetsa mwayi nawo unanga kuna kuti azitsogoleri amene ali pano akutha kutambasula mwamvemvemve kuna kuti mulimvetse chosakhala bwino chimene chiona kuti azibusa ena anthu sumatha kulitenga buku limene la chivumbulutso nkumaliwerenga kapena mulitanthauzira m'makachisi mwanu teroni kuopa kuna kuti anthu angoza kusambirana m'manja. Sabata amati khatupitirizabe ndi buku limene la chivumbulutso mudzakhale pomweponso sabata ama kuna kuti no tidzamvere limodzi koma pempho ndona kuti mudzikhala m'mabaibulo anu kuna kuti pamene tikukamba panopa nanunso mudzitsatira chimodzimodzi. Ine dzina langa ndine Herbert Chigada amene ndi bishop opanda mpingo pano pa Mibawa Television amene anali pa kamera kuona kuti zonse zimene zili bwino ndi Maxwell Frank ndipo ku Final Control Center kunali Nyamata ndithu dzinache Fumba. Mulungu akudalitseni tili mwezi uno wa Christmas ndio tonso kuti nkhondo koma kukhala mwamtendere. Mulungu akudalitseni kufikira sabata yamawa.